Si kucing pemberani, serunya petualangan dengan kostum sang dewa petir. Dalam satu hari yang cerah, si kucing pemberani mengenakan kostum Thor. Dengan sikap gagah dan langkah yang penuh percaya diri, ia menjelajahi halaman rumahnya dan bergaya hehehe. Setiap langkahnya dipenuhi dengan keajaiban, dan dengan setiap melambai ekornya, dia membuat angin seakan-akan dia adalah sang dewa petir sendiri. Teman-teman kucingnya takjub, dan pemiliknya tersenyum hahaha. Melihat keceriaan yang dibawa oleh si kucing pemberani dalam petualangannya yang menggemparkan,